disfrutar de un concierto llamado Sonidos de mi Tierra, por supuesto realizado por el Sistema Nacional de Orquestas Núcleo Naguanagua. ¿Quieren conocer más? Acompáñenme. Sonidos de mi Tierra, un concierto que nos deleitó con lo mejor de la música de nuestras raíces venezolanas. Este extraordinario concierto fue presentado por el Sistema Nacional de Coros y Orquestas Juveniles e Infantiles de Venezuela, sede Carabobo, Núcleo Naguanagua. Desde el Sistema Nacional de Orquestas Núcleo Carabobo, ¿qué le ofreces a todo ese público que nos está viendo? Bueno, esta sede de Carabobo, nosotros nos encargamos de velar, ¿verdad?, de que todos estos núcleos que tenemos en algún municipio se haya inclusión entre todos los niños, todas aquellas personas que quieran estudiar y quieran ser parte de la práctica colectiva de la música, como tú bien lo acabas de decir, música transformadora, música que crea un buen ciudadano con unos valores y unos principios maravillosos y que además, pues, la música es un lenguaje universal y eso es lo que llevamos nosotros al mundo entero. Claro que sí. La invitación para todas esas personas que se acerquen al núcleo. Sí, claro, por supuesto. Bueno, primeramente estamos ubicados en la Universidad de Carabobo, en la sede del Frente de Ingeniería, en la sede de Educación. Y a través de nuestras redes sociales, que es @núcleo.naguanagua. Allí podrán ver toda nuestra programación, todas las actividades, audiciones, todo referente a lo que nosotros hacemos día a día acá. Y ustedes, por supuesto, no se pierdan esta oportunidad de seguir aprendiendo, de llevar el arte en el alma y que la música transforma el arte también. Así que ustedes no dejen de correr rapidísimo a estos núcleos, buscar información y únanse a todo este sistema. Yo soy Emilio Cruces y nos vemos en una próxima oportunidad. El Sistema Núcleo Naguanagua realiza una excelente labor con los niños, niñas y jóvenes del municipio, formándolos e introduciéndolos al fascinante mundo de la música a través de la enseñanza del toque de instrumentos y del canto. Si estás interesado en formar parte de este excelente proceso de formación musical, pues no te quedes fuera y acércate a nuestra sede. Y este pequeño momento fue gracias a Ayúdanos a Ayudar, una mano amiga para el más necesitado. Emi Artes Producciones, la diferencia en espectáculos. Fundación Estrella de la Mañana, iluminando vidas, guiando corazones.